E whatalo whatu le pa ia ma le mamalu o le tātou tāpua inga le nei tai au. E whatalo whatu fo i le tāpua inga nei o tātou a inga lotu. Po le mwhai o na lava mai o lo tāpua i mai i maota malawa. Ai mese fo i le tāpua inga a wō mai masani le tala le lei. Ua mawhai o na whatasi mai le nei tai au i lunga o penga te whailangi i le tātou tāpua inga. I le suafa manu malo Yesu Keriso, ta alofa lava. Whaafitai ua ulia mai le nei tai au fōu le anga le leima le alofa o le atua. Whaafōwina lo o tō malosi, ia e tātou te tāpua i whaatasi ai. E ui lava na whea ngai tātou ma te whaamai, ia e whaafitai o le lava e iai tātou ma whai lava on poto mai. E tū whaatasi le whaatua tua, ma o tātou tangata, ma ainga, ma ulotu, o lo tāpua i mai whanua, ma whale. Ia, e vi i aile atua i le nei asa. Wha mālore soifua lau lei, ma le soifua maua. Ai sila ane i le salamo e sifuma le valu. Salamo e sifuma le valu. O le salamo lea la awhaitawina e a mata ina aile tātou tāpua inga le nei tae au. Whai upo e luasu lima le tolu sifulu. Salamo e sifuma le valu. Whai upo e luasu lima le tolu sifulu. O na tātou whaitawina whaatasi. Whaitau, e te ami o alofa oe i leo alofa. Te ami o tonu oe i le tangata ami o tonu. E te ami o mama oe i leo ami o mama. E te whaapio pio fōi oe i leo o whaapio pio. A wā oe lava, e te whaola ina le nuu o tinga ina. A oe ua mata whasia sia. E te wha maura loina i la tōu. A wā fōi e te tutu mai lau la mepa. E wha malama lama ina lo pōri uli e le li i lo utua. A wā oe na o so whai ai i le au, o lo utua na o supuna ai le pā. O le atua e sao lava lo na ala. Ua se a rio o tea ma le ota fionga le li. O ia lava o le talitao i lato uma o e whātua tua i a te ia. O la tātou tāpuai i le tua. Le aliera mātou tua, mātou uru whare mai le nganga le ori ma le fia. E ofo ina atu le taulanga o le vi inga, ma le whaamanu, ma le whaafitai. Ai peitai mātou te tui o luma, ma le ngatete. Ono i mātou o le whanau angsala. Te lena wau mātou whale tonu, o lo mātou tau a veina ma mātou whale mai ai lo malu pa ia li nei tai au. O lea mātou te moai o atua i o luma, ma pōpō mātou fata le li e,
ma whape atu. Ia lofa ma wha ngalo mai le tangata angsala. Le toto Yesu ke riso lo mātou wali whaola. Sau wina ai mātou ma wha ma mai na ai o mātou tangata. I le tino o le mawhau ma o mātou loto. Ina ia ma maa atoa i mātou a walo mātou wha moe moe i le neitai au. Ma o loto ua wha ma maina o loto ia e te fio tuma wai le li e. A fio mai wha tumuina o mātou loto wa vanoa i le mana o lo wanganga pa ia. E tautou lo ina ai mātou le nei tapo inga ina ia mātou whai ai mea uma le moni ma le wha mauna. Mai watu mea uma i lo vi inga e wha vavau. Ono lo lava swafa Yesu a mātou te talo atuai nei. Amene. Na tātou pese i le vi inga o le tua lima le vi inga o le tua o le a tātou pese ai. o le whaitauina o le tuspaia,
o le tusfilfilia mo tātou le nei aso, mo mai le whengeng tuai. E soto o lona tā upo e tōru sfuma le lua, tātou te whaitau whiawa wai le whai upo e lua sfuma le lima, e whaangata mai i le tōru sfuma le lima. Our scripture reading for this morning is taken from the book of Exodus, chapter 32. We shall read from verse 25 to verse 35 from the Samoan translation. E soto lon ta upo tosu lua, tātou te whaitau whiawa wai whai upo e lusu lima, e whaangata mai le tōru sfuruma le lima. Wa fionga pa ia le tātou atua. Ua vai atu Mose ua sala lau le nu, a wā ua whaasala lau waleina e Arona e whaalumaina ai i lātou i e langa mai i a te i lātou. O na whai atu le o ia i a te i lātou. O lo whapea o na whetalai mai o le li, o le atua Israelu. Ia taitasi matu ulana pelu i lo nei tū. Ia whioa ia i lea whaitutoa ma lea whaitutoa i tongala wapi. Ma ia taitasi mwhasioti i lo na uso ma lana wō ma lea la te tua oi. O whapea atu fo i Mose, ia tō whio o tō e o tō i la sō mo le ri, e tai tō tasi lo nā tali i mo lo na uso, ina ia tu ina mai i la sō se manuia i a tō tō. Mana whai atu leo Mose i le li, mana whai atu ai, awe, wa angsala nu nei i le angsala tele, na whai mo i la tau le atua auro. Ona whetalai mai leo le li i a Mose, o leo wa angsala mai a ta, o te soloi e sea lava lea i lau tusi. Man fai upo tosu lima. Whamanuia le tua i le tātou whaitau, whaalongolongo i ana fionga pa ia. Ia tu maupe i a te ia lona lava viinga nei masa uma, se i o i le whaavavau lava. Amene. O le tatalo le whaafitai, ma tu ina atu nisi o tātou manao i lumo le tua, na tātou wifo matata. Le tua tol tas pa iae, le tua le tamale alo, ma le anganga pa ia. O lawa fio lava le tua mai le vavau e o lava i le wha vavau. O lawa fio fo ina e whaia mea umma i le fōwhanga ma ua le le. O na whaia lea o le tangata e whai ma pale alii o au ngā luenga o malawa. Tu iai lo whātus pa ia ma e mā nawa ina iai le ola fōu. O lo lava nganga lea. Ina ia iloa le tangata o lawa fio o e lava na e whai o ia. Na ia mafuta atu ia te oe i le whatua tua ma le wha moe moe. E whape nā se a nganga wa ia te mātou le nei tai au. I lo mātou uru whale mai lo malu pa ia le ali ie. O i mātou o lau whanau o lau whatusa pa ia. Tau ona mea o na mātou iai tutonu o lau whale nei. E whaafo i atu le taulanga o le vi inga ma le whamanu. Sula ina le alofa ma le anga le lei o la wafio. I le nei e kalesia mo mātou a inga lotu i mātua ma whanau.
Ai mai se amato wo ma e masan i le tala le lei. Le ngate le nava yaso walu atu. Ai tu ina atu foi o mato fa moe moenga le lei mo le vai yaso fou ua mato savali nei. Fa malo fa aftai le lie le ai ase mea na fa polinai mato i le nava yaso. E ui lavo lo iai lava le malanga le maliu ma le oti ma mato fa longo i tala i wha noa noanga i nisio au lotu ma inga ona le vala au pa ia la au fio i nisio au auna. Ai mese fo i la tau o maali liu ono le neifa mai o lo fea ngai pea mai mato. Ai na o se toa i titi lava le li ie o lo e amia. A o lo iai pea le ola ma le malosi whaafua loa pea le soifua ma le ola le lautele o utangata. Ai meise utangata whātua tua ma au lotu o le neie kalesia. Whaafetai alofa le lie. Whaafetai le malosi te foa i le aso ma le aso. Le tino o le mafau fau le loto ai meise le malu pui pui o mātu wanga. Ue wha mao lava wha oso songa i a te mātou. Ai meise wha lave ona tutupu wha fose. Mai o mātou o langa. A ue malu pui pui e mātou lo mātou uru whafo. Ma lo mātou uru fale i le aso ma le aso. Le li ia mātou fe au ma mātou ngāruenga. Ai meise awa onga anai a mātou whanau. Whawhitai le nganga le li ie o la wafio. Fe ngāu o iai lunga i teimi whainga tā ma le ngāo sao mātou o langa. E a mai le mautinoa i a te mātou a mātou whenga iai ma le tele o whawhita auri. Ai meise le nei wha mai le li e ua mauai le toa tele o i mātou i le nei fo i vaitau. Ai whawhitai e lo e malu pui pui a pēo tangata. Mai a te mātou la ngona ma mawhau whaunga le lei. E ma whai ai o na mātou fo ia le nei wha mai ma malu pui pui ai mātou ma whanau mai i lau whasinonga mana le li e. Whawhitai le soifua ngā lulua le soifua malolo ina. Maise le malo o i lātou o whātau teia le li e le nei wha moe moe. E le whaingo fie le au mre pō. Le lātou soifua au auna ofu ina mai e whea ngai fo i lātou ma le wha mai. Ai whawhitai le li e i le lātou tautua. Whawhitai fo i le soifua au auna ma le soifua tautua o lau e kālesia. Le tele o mea wa lātou whaia wali tu i whafo le kālesia ina ia manuia le ngā luenga ua mātou ngā lulua i nei. O le alava le mativa ma le le tango lima. A o le alava e whaatino le foai. I le alofa ma le anga le lei so se awala. Ina ia manuia le rie lau e kālesia ma lau ngā luenga. Whawhitai le rie o nisio a inga o le nei e kālesia sa whea ngai ma whaanofo e sea o na ua maua i mai o le koviti. Le ua mātou toe wheiroa i le fia ma le ori le nei tai au. A o lo iai fo inisi le li e ua whape nā o na whaanofo e sea. Whawhitai o lo manuia i lato. Whawhitai lau tau singa. Na i o mātou tangata mātutua ua pula la ngoto le lato soifua. Le malosi e te tulu i le aso ma le aso. Ia e maise le ola la ua fio o lo e fua ina pea i a te i lato. Whawhitai le malu pui pui o na i a mātou whanau. I leo atu ma le toe fo i ane ma i a latou wa o onga. Mai se i latou o lo nofo i fale i le li e o no nisi o wha mai ma ti ngā ma whainga tā o leo langa. Whenga i mai latou o le mwhai ai o na whaatino o latou matawhai oi ma sani a mai se a latou wa o onga. Whawhitai le li e o lo i ai pēr le whina ngalo lofa. Malu pui pui e la wa fio. Ma wha manuia i a te i latou. Le di e mātou te whawhitai o na wa whātaunu ina mani manuia le wha moe o lau e kālesia. A meisele na o ngā tuspa ia le amata ina le aswana nafi. Vi ia lava la wa fio o no le tō tele o utangata, o lo sa ili atu. O lo o whape nā o na fia ai ma fia whinu. I aua fionga pa ia. O ofo ina le soifua e a o ina. Whawhitai ia wano tā ua. Wa e foa i o utangata i au te oro nei. Mātou te whawhitai le ri e ono le tele o mea lofa. O lo so sia ma lo ta mau a inga sa mai
ia te mātou mo mātou ainga e mese lau e kalesia. Lo o tufi tau whao e mātou au whaamanuianga. O a mea leo tāngo lima ai o lo e saunia a wala. E mawhai o na mātou mawai. O lo mātou tui masaili atu o lo e tō mai ma fōai mai. I a wala ese wa e saunia ma tāpenei. Paaftai au a fionga pa ia o lo mātou whaitau pe iai. Whaalongo pe iai le rie le wha mawhanwhana ino i mātou. Teimi whaingata. Ai mese le mana o lo wanganga e tauto o lua ina i mātou. Teimi o wha oso so. A le wha aftaisi siri lavo ono Iesu Keriso. Lo mātou wali wha ola. Lo na soifua na ofo ina mai e ia lava. Na maliu matoi tu manu malo ono a mātou wangsala. O le manu malo lava le wha tasi mai mātou le ola e wha vavau. I le wha tua ma le salamo wha maanu. Tu maula wa fio le vi inga le wha manu ma le wha netanga. Nei se ia o le wha vavau. O le mātou te taro le rie le nei tae au. Wha manuia mai le mātou tapo inga nei. O i mātou umoro i tutonu o lou malu e maise le tapo ai mai i maota malawa o nai o mātou ainga lotu o wō mai masani le tala le lei. Fusia whatasi mātou le fusi o lo alofa tu noa. Tō ifo manuia mai lunga. I le nei fo i vai aso, le whenga i ai ma whe au ma ngā ruenga. Maua lo mātou malosi, maua le poto ma le ata mai. I e wha ma aia mātou tā leni, ma wha o ngā o mātou wanga wā. E manui ai o mātou a inga, ai meise istangata, ai meise se mātou tautua i ngā ruenga ua wala wina ai mātou. Meise fo i sa mātou fo ai mō lau e kalesia. E wha manuia i ainga lotu te tasi o lātou wha moe moenga le lei uma. I mātua ma whanau o wha tātitia mo le anga i luma. Ia e wha ma malu o ao ia i lātou o lo wha nofo e sea o le nei e kalesia o na ua maua le wha mai. Maua le ona sai ma le loto tele ma whatua tua ma wha moe moe la ua fio e le eise mea whaingatai ia te oe. Ia e meise le li e wha manuia mai ia te mātou uma le nei tu aso. Mātou te tāro le li e mo nai o mātou tangata mātutua. O e ua nofo i whale o na ua le maua le malosi ma le ato toa le malosi. O na o mai o le tino. Meise i lātou i whale o tangata mātutua. O i lātou whea ngai matonga fitinga i le aso ma le aso i le sā i linga o le soifua malolo ina. Ia i ai le li e lo walofa. Ia i lau wha malo longa pa ia ma au wha manuianga i a te i lātou. Manuiana i a mātou whanau le nei vai aso i a lātou wao onga ma lātou fuafuanga. Wha mamau, wha aso songa lau a le fili ma le ti apolo i a te i lātou. Ia malu pui pui lo lātou soifua ma lo lātou wala. Le ri e tui nā atu o mātou wha moe moenga o le nei aso. Ia lofa ma e wha taunu ina. Ai mese fo i le nei vai aso atoa. Ia malu pui pui o tangata. Ai mese lava mai le wha mai o lo mātou whenga iai le nei vai tau. Ia wha pe nāona o ngā tutonu ai la ua fio. Ma mai a te i mātou le mauti noi mea umalawa. Mātou te mana tua le nei atunu o New Zealand. Ai mese si o mātou atunu o Samoa i le nei aso. Ia ana tāpua inga, ia e meise o na whaiva matiute. Wha manuia i tai o malo e lua. Ia e meise lava le li e wha moe moenga le lei. A wā se manuia e le ngato le nei atunu a Samoa i le lātou tai inga. Mana tua i mātou na i o tangata i Ukraine le li e. Ai lava ma le o tia o le loto ma le anganga. Le li e i e alofania ma wha mawhanwhana ina o tangata. O lo saili manuia atu i ate oewa, saili fisoa swani atu. I alofa le li e mani ua loto o e sawa ina i lātou i e tausi le file mu. Ai mese le lalo lang. Ina i fisoa swani le li e a wāre soifua mau o nai o mātou tangata. Ai mese o tangata i Ukraine. Mana tua i lātou le nea sa. I le lātou te talo atu i la ufia. Mo au wha manuianga. A mātou whaalongolongo le li e i lau whetalai mai le nei aso. Ia la unga lau fio ala i lau au auna whatau wa. O a mātou te talo ia le li e uofo i natu.
A tasi ma le tele o te talo i o mātou lotu. Whaia i ailo fina ngalo ai aua lava so mātou mana. Mātou wala watu nei mea umar suafo Iesu Keriso le na o mai le talo. Lo mātou ta mai o le langa. Ia pa ia lo suafo. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le langa. Peon whaia le langa. Ia e fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai tau ma le aso. Ia e wha mangalo ia te mātou ia mātou o sala. E pe ona mātou foi ona mātou wha mangalo i nātu. Ia e wangaleanga mai ia te mātou. Awa foi e teita ina i mātou wha o so songa. A ia e la vea ia i mātou ai leanga. A wa e ou le mālo ma le manu. A toa malivi inga e wha vaulawa. Amen. Nā tātou tāpua i le tua e ala le tātou fuai. Le lielo mātou atua. Na e fōai mai lava lo alo pelo Iesu Keriso le taulanga ola. Na maangalo ai a mātou wangsala. E le mwhai ona mātou whālua ina le taulanga. Taulava se mea i longa ailo mātou loto whāwhitai. Mātou toi ofo ina atu nei tupe. Whātasi mo mātou tangata. E uina mātou whatau waa ma le ato toa. A wāu whi au malau ngā ruenga. Talia mai le mātou fōai. Ma e whaapa ia ina le nei fōai. Whaamanuia i au tangata. O e wa fōai mō la wa fio. I le aso ma le aso. I so se awala. O no lo lava suafa Iesu. Wa mātou tatalo atuai nei. Amen. La tātou toi pese le pese se lau tō surono. Se lau tō surono pese o la tātou pese ai.
o le launga le suafa mamalu o le atua o le tamā le alo, ma le anganga pa ia amene. Mo ua le matua, tu sa faitauina e soto o tōrusu malua, ia whaangaina ma enga o le whai upo tōrusu fulu, se i o le tōrusu malua e faitauina whapea. O le a ualua e le li, pe mwhai ona o whai estongi ola ona o a o tō wang sala. Ona fo i atu leo mose le li, ma na whai atu ai, a we wang sala nu nei i le ang sala tere. O le nei, pe mwhai ona e wha maa ngalo le lato wang sala. But now I will go up to the Lord. Perhaps I can make atonement for your sin. So Moses returned to the Lord and said, Alas, this people has sinned a great sin. But now if you will only forgive their sin. Exodus 32, verses 30 to 32. Manatu au tū o le rei aso. Sa ngai ma le pōri uli i le mautonu o tia ono le angsala. Facing the darkness in despair, grief over sin. O le pōri uli ma le mautonu. Darkness and despair. E vava alua i le telo taimi. O le mea iai le pōri uli e iai foi ma le mautonu. E iai teime e pōri uli ai ma le mautonu i tātou o no mea e tutupu e le ngā whatia e o tātou mawhau o na malama lama iai. Pei o le mafu e klaistete i nai tausanga o te nei tsunami Samoa le luaf ma le iwa. Maunga mū ma tsunami i tonga lata mai nei. Mali liu ai le tō tele. Whaaleanga i nai le tele o mea tō tino. Whafo se ia lava. Mali liu ai ma le tō tele o e pele le mafutanga. Pai whion tātou vai le wha moe moe i nei Ukraine. Teimi pōuri uli ma le mautonu. I nai tangata tō tele o la tau o mali liu. E mātue o i whanau. Ono le sawa le malo o Rusia. O le whai waova le lua tau sanga. O lo tātou whea ngai lava ma le COVID. O lo o pōuri uli ma le mautonu ai pēa le tō tele pe tua mani a. O white nai ma furi tua i ai, ma whitaua i ai le malo ma leo leo. Ma le tō tele o tangata te. Ai u lava i lo tātou pōuri uli ma le mautonu le nei vaita. Ai o lo whatu mawina pēa lo tātou ola ma lo tātou malos. Ona wa tātou tari tonu ma le whatu atua. O lo loto lo toi le atua i tonu o tātou whaingatā ma pōpua ngā o malawa. O le tari tonu ma le whatu atua i le pule au awa le atua. O lo tātou maua i le malosi ma le lotoa. E wholaua i to tonu o whawhita auli ma tinga. Ma whita tātou te whea ngai i le nei o langa. A le mewa mautinoa i le nei vaitau. A o loa i na pōuri uli o tātou mawhau i le mautonu. E i teimi tātou te whesilingi ai po whatasi mai le tua i teimi o tātou popua ngā whaingta. Teimi lava whesilingi ai le tua po whatasi mai. Teimi i o whaaso soina i loa i tātou e leang sala. Ma e so lava i whaaso soina i tātou leang sala. Ma leo tia ono leang sala. Peo na ele manatu o tū nei tai au. Mwhaino whai atu e whapenal me leo lo tupu le nuu o le tua. I le tusi le sa tātou whaitawina mai le soto. A tātou tepa i le tāu pa suiva. O lo tāu ai le aluifo mose mai le maungo Sinai. Ma tū la fono e se fulu e ta iala ai le vāno nofo o le nuu ma lo lato wa tua. E o manu tāu pa lusu malwha, lo tāu ai. Whai mai na toe alu wa e mose i lunga le maunga Sinai. E whea ngai mo le tua i le fast food aso. Ai tu le nuu i lalo le taita inga ma le vainga alona uso o arona. E alua e mose e whea ngai ma le tua i le maunga Sinai. O mata tau ma tapuai ma wha moe moe tasi Israel i le tua na lave ina i latou
mai ai kupito. Ai umar fast food aso. Ua toe fo mose mai lungo le maunga sinai. Ua tapua Israelu i le tamai povi au. Fast food aso mau popo. Ai fo mai. Ua ta ape. Pe sini lo mose ia arona. Le ale mea na whaia le nei nuu ia te oe, ina ue e wha o aile nei ang salatele ia te ilato. Ale tali arona, ua e si la fia le nuu nei, ua le anga lava i latou. Ua latou whai mai atau, ina whaia mo i tātou, se atua e mua atu ia i tātou. A wao le nata ngata o mose, tātou te le iloa, pe se a se mea wo o ia te ia. O le mea momo. A vai la tau e tu atu ia ile va ainga o le nu. Pe antu inatu e mose ia Aaron. E iu lava ina tu whau le taitai le nu e whaio la tau manao pe a ona le fia le nu. Mea le lewa tu. Wa whaia Aarona le mea fungi, if you can't beat them, join them. A le mawhailo wa le mwhaia Aarona ona fautua ma tai le nu. Ia tu faulo le mea lo mana o le nu, ma nofo ma faile le tupua o le tamai povi auro. Tu sa pe se ai fai pea. E mai mose Aaron, e leo le nu e tuaina. E tuaina oe Aarona. Ona ua e ita le nu le le fa longo ia toe. Ia ona e tu fauale faile mea mana o iai. A ua vele ma mea e anga sala ile nu. O lona lua mea o tātou loa le taril nei aro. A hao na maa losi le fina o tangata, e whaile ang sala. Po le halawa le lei o le taitai, ma sona fo i manos. E manu maa lo lawa le tō tele. A wai fo linga mai o le tala a rona le tau whaia ki amos. Wala matia le nu lo nola. Pe ale whaia le mea manawai. Tu lava le nu e whailo la tu mana. O le fofole a rona le whawhitauri. Pe a o lava na maa losi atu le whina o tangata i lea o taita. A le mea fwai, mori mautu star. A o lava na mana o tangata e whaile angsala. Ma wha atino le angsala. Po o ha lava mea o yo latu wa au. E fōha i uma lava e wha atino e le angsala le. Yoe. Le ua mori mautu si o se whamai o auro uma lava. Auro uma sai a Israelu. Whamai na fōa i uma lava. E whai ai le tamai povi auro e tāpua i ai whai mō latu atua. E se fōi le atua i tua i ngā poto e maua nua le atua. E fōa i le atua le tamau a inga ina ia manuia ai a inga o Israelu ma latu whanau. Ai fōa i le nuu e whai ai atua whapau te mai po o se i tāpua i ai. E fōa i atu manuia i me manuia ai, ai nofo ma fōa i me mālei ai. Le la ua umma o na wha malia le angsala. A o le la o le a whea ngai ma le taunu unga o le lato o angsala. The consequences of the sin Israelite now faces. Sa o ele manatu au tu o le nitai au. Fe sa ngai ma le pōri uli le mautonu. Facing the darkness in despair. Wa i loa le leie mos, e le li liu e sea o fonga le tua i le anga sala o whaia. O na e leo se anga sala i se istangata. A o le anga sala o whai i le tua. Ma ua o tia le nu. Ono le anga sala o whai. O le upu wha mawhana whana mose le nu whai mai. O le aha uwalu wa e le li. Pe ma whai ono o whaia se tongi ola, ona o a o tōwang sala. Mea lava le masani on tupu. E anga sala le nu a lela aifu ai mos i lumo le tua. Pe ia mea masani e tātou Samoa. E anga sala le tangata le anga ma whaise mea le anga. A aifu ai le matai o le ainga i le sa ili le whamangalo. Ai sea, o i nai loa, alu matua matu ia lava
o le anga sala ua fai. O le anga sala Israel lumo le matu ia. Le la wa e mo se fa au yoi I lumo le tua. A le me o foi. E o foi lo tangata. I le mata upo e los fulo tus lava ne Yesu. Le lava fatu a uba ona fofola atu e le tua, tu la fono se fulu. E ta iala ai le vano nofo o le nuu ma lo lato wa tua. A o nā tu la fono se fulu. E pito ai lunga tu la fono mua e lua. Le fai mai, a wane I fai mo oe ni atua ese I o luma. A wane te fai mo oe se te pua o tā. A wane te ifo iai, a wā o au o le li ilo o tua, o le tua fua. E alan wha pito I lunga. O tu la fono pito silia o na mana o le tua. Ia wha tā wa ina Israel. A le wa ilone, e lea mana ia ina e Israel lo lato vano nofo ai ma le tua. Ma wa vele a mana ia ina o le vano nofo ai ma le tua. O wha pong sai na Israel le wha upunga le muri mai I le tula fono e lua fai mai o le tua fua. Lona winga, e le fo I fua le angasala lea. E le fo I fua. E tauia lava e le tua. E mai mose I le tua. A we, ua angasala e nu nei le angasala tere. Pe ma fai ona e wha maangalo le lato wangsala. E fai mai le tali e le tua i amos. O le wang sala mai atia, o te so loie se lava. A oe mo se aluia oe, tai atu le nu, e mua atu lau angelu i luma, o te asi lava ia I lato, ona o le lato wang sala. E whatau nu ina lava le fina ngalo le tua, e fai malanga pēle nu o le tua, a e tau nu lava le whaasalanga le tua, I e nang sala I luma le atua. O le mol mau le tustala e soto, pe on tatou whaitauina. O na taia lea e le li o le nu. O na ua latou whaia le tamai povi, whaia e arona. E o lava ia arona. Pa pea arona ua taia na le nu. A le mol mau le tusi o numero. Pa mai na oti lava o ia, ona o lona le wha maoni I le tua. Le tatou e kale sia le nei tai au. Ai mai se le whaafonga anga anai o tatou a inga o loo lunga lu penga te whailangi I lawa mauta. Wo mai masani le tala le lei. O ame o lo e whengai ai o loo pō uli ai ma le mau tonu ai oe I le nei vaitau. O ame o loo ma mawhai lo loto I le lua vā ma lo to lua ma lau whanau a mai se lo a inga o lo wha pong sai na ai lo mawhau I le nei vaitau. O wha pe whea le lua vā ma le tua. O e wha maoni ai po o lo po uri ma le mautonu lo tangata I le lua vā ma le tu. O le nā lava e te nofo me e tāpua I lo lava tama I a tua auru. Ai le o le tua. O ai le leile nae e le tali mai I le tua auru. Pule a oi au me whai ai I le tali mai lava. Te au le tala leile li tai au. Po alava me o lo whengai ai ma le pōri uli le mautonu. Na o le tua lava e mwhai on fō ia ma fō ina. A wai pupula le malama o le tua le mea e le o iai le malama. Le mea o lo pōngi sā I lo o langa. Ma fai ma mea o lo e le mautonu ai. Our lives can be chaotic at times, like the chaos, like the darkness at the beginning of creation. But just as God's Spirit hovered over the chaos and the darkness at the beginning, God brought light and order into that chaos and darkness. And likewise, God will bring light and order to the chaos, to the darkness and despair you are feeling right now, especially the burden and grief of sin. Unlike Aaron and the Israelites who worshipped the golden calf, we
are now a blessed generation. Because Jesus Christ took all our sins to the cross and paid for our sins with his life, so that we may have life and have it abundantly. We therefore no longer live in darkness and despair and grief over sin. Ono Yesu Christ. O lona winga Sandringham, le kari sipili. Aua te furi tua ma tu lafo ina loa tua. O le vea le taimi ne o sea sato e whaia ne tato o lotu, o peise malo longa, wa e nofo lom fau faua o e tupua auro ma ifo iai o ne whaingo fia iawe. Le i o lo so i fua pēr le tua, o lo iai pēr le tu la fono, o lo whamua mua pēr e le tua, i le tato o vānofo e au e te whaia se tua ese ki o lumu. O ne whain te pua tā, pe te ifo iai. Au nā tala le tu mau le tua, po afi whawhita au ni whain tālo whapongsa i nai ma le mau tonu ailo soifua. Mārama lama mea uma, ma le lei mea uma i le tua. Ai a whai lava, e te fia pe fau au tupu au. Le au mori mau le tala le, e le wha mangalo ina oe le tua. Pe a whai lava e te le manatuane, i le lua vānu no fuai ma le tua. O leo le alu ma wha malolonga. Tau amata tai au. Mōna i aso. E pi o le umi o le malolonga a mose le tau o le tuspai. Alu mose i lunga o Sinai. Le maunga Sinai. Le mate o suose maunga mate sa wari mai vai. This is not the time for darkness and despair. But always remember, in times of uncertainty and hardship and chaos, there is always light that shines where the darkness is. And the Spirit of God is always over the chaos and the darkness of our lives. Another winga, te talo mon mawha marolo. Ai mati te talo fo I mo o tau. Ia awane I manu malo wha aso songa ia te o tau. Ia awane I mao o le lei ai fo I mai, wa ifo I tupua, wa tāli tupua. Tau tua nā le tua, tau tua nā le whaola. Awane I manu malo wha aso songa ma le whina wa tangata I lua sunga ia, la atua tu ia I le ngā runga. Me se lau sunga tala la whaile, ai o le tātua kālesia. Awane I manu malo le whina, a tangata e whaista mai povi auroa au, tātou te te ai. Tu mau pē le tua, le wha moe moe. O le whautuanga le tua ia mose. Tuu I le tua, le au whai tupua, ma le au tāpua I tupua. E iai lava le taimi o le tua pe on feta lai le tua iamos. E asi lava iai latou, ono le latou wangsala. A le wha malo si au le tua iamos, e wha pe nā foi. Ono wha malo si au watu, lau sunga le au tala la whai, a mese le whalitua, e mese foi le langolango a lio ma whalitua iape. Wha malo si au le tua, iamos. Tai atu le no, e mua atu la angelu I o luma. O aisi mea, tu I le tua. Ia manuia le tapu inga, a le tatu e kalesia, ma le nofu talo a le tatu e kalesia. A o tatu te tea. Ia mafo ifo mai le mau. O lo manuia mea uma. O le a walua I le li, pe me whai ono o whai stongi ola ono a o tau wangsa. Ona fo I atu leo mose le alim, mana whai atu I awe, wa anga sala le nu nei le anga sala tele, o le nei, pe me whai ona e wha maa ngalo le lato wangsala. Amen. Pese se lau watu tolu o le atato pese ai. Se lau watu tolu pese o le atato pese ai.
maftai tele le tātou karesia mo le tātou tāpo inga le nei tai au, whaamanuia tele le tua i le tātou e karesia i le nei vai aso, mai seia nei o tātou tangata lotu o lo tāpo i mai i Mauta Malawa, whaamanuia fo i le tua i ate o tau, me se foi o tau wome masani le tala le lei, ia manuia le nei vai aso ma fuafuanga uma. Wala tātou whai u le talo. A le manuia ma le file mua la ua fio le atua le tama. Le alofa sinsiri eso Iesu Keriso lo mātu wali whaola. Le maafutanga whai pea ma lo lava nganga pa ia. Ia ilunga lea ia te i mātou ma lava ma lau whanau i le lalolangi atoa. Nei masa uma se io le whaavavau lava.